Hebrute. Hebrute a lian 1. A beisa hunin Pasian in kamsangte tungtawnin i pu i pate tungah lam tuamtuamin thu na gen a, ahi hangin hih ni nunungte ah khuavannuai a bawlpa, na khempeuh a luah dingah a sehpa, ama Tapa zangin eite tungah thu hong gen zo hi. Tua Tapa in Pasian ahihna taktak a kilatkhiatna le a minthanna tankhiatna hi a, ama kammal vangliatna tawh na khempeuh a lenkip hi. Mawhnate siansak nading a bawl khit ciangin vantung thupina taklamah a tu hi. Tua ahih ciangin van sawltakte sangin min thupi zawtham a luah mah bangin van sawltakte sangin a thupi zawtham hi. Ahang in Pasian in van sawltakte kua kiangah, "Nang ka Tapa na hi hi, tuni-in na Pa ka suak zo hi," ci ngei ahi hiam? Ahih keh, "Kei ama Pa ka hi ding a, amah ka Tapa ahi ding hi," ci-in gen ngei ahi hiam? Tua banah Pasian in a Ta masa pen leitungah hong paisak ciangin amah in, "Pasian van sawltakte khempeuh in amah bia uh hen," ci hi. Amah in van sawltakte a gen lai-in, "Amah in a van sawltakte huihte suaksakin, ama nasemte meikuangte a suaksak hi," ci hi. Ahi hangin Tapa thu ah amah in, "Pasian aw, na kumpi tokhom a tawntungin om den ding a, a kumpi gam ukna sikciangkhut thumaanna hi ding hi. Thumaanna itin tatsiatna na mudah hi. Tua ahih manin Pasian, na Pasian lungnopna sathau nilhna tawh na pawlte khempeuh sangin nang hong tawisang zaw hi." Tua banah zong, "Topa aw, a tungin leitung bulpite na phut a, vantungte na khutin na bawl ahi hi. Tuate a kisia ding uh a, nang na om den hi. Tuate khempeuh puan bangin a patkhia ding uh hi. Puantualpi bangin tuate na zialkhia ding a, puansilh bangin kikheng ding hi. Ahi hangin nang na kikhel kei a, kumte a bei ngei kei hi," ci hi. Pasian in van sawltakte kua tungah, "Na galte khempeuh na khepeekte ngak nadinga ka bawl khit matengin ka taklamah na tu in," ci-in gen ngei ahi hiam? Van sawltakte khempeuh hotkhiatna luah dingte nasem dinga kisawl khate hi lo ahi hiam? Hebrute a lian 2. Tua ahih manin eite i tolhmang loh nadingin i zaksa thute limtakin i thudon semsem kul ding hi. Ahang in van sawltakte gen thupuak kip zo a, tua thu zui loin a palsatte in gawtna diktak thuak tektek uh ahih leh, tua zahtaka thupi hotkhiatna thudon kei lehang bang i ci suahtak zawh ding hiam? Hih hotkhiatna a masa penin Topa in a genkhiat, ama gen a zate in ei tunga a kipsak ahi hi. Pasian in zong limte, a lamdangte le na lamdang tuamtuamte le ama deih banga a hawm Kha Siangtho letsongte tawh tua thu teci a pang hi. Eite gen mailam huna hong om ding leitung pen van sawltakte nuai-ah a koih kei hi. Ahi hangin mi khat in teci a pannasa mun khatah, "Nang ngaihsut tham dingin mihing bang hi a, na thudon dingin mihing tapa bang ahi hiam? Van sawltak sangin a niam zawzekin na bawl a, minthanna le pahtawina khusakin ama khepeek nuai-ah na khempeuh na koih hi," ci hi. Na khempeuh ama nuai-ah koih a, Pasian in ama nuai-ah a koih loh bangmah a om kei hi. Tua hi napi tu tadihin na khempeuh ama nuai-ah omin i mu kei hi. Ahi hangin van sawltakte sangin a niamzaw deuh a kikoih phot Jesu in Pasian hehpihna hangin mi khempeuh adinga sihna a ciap theih nadingin sihna a thuak manin tu-in minthanna le pahtawina a kikhusak eite in i mu hi. Tapa tampi minthanna ngahsakna ah ama ading le ama tungtawna na khempeuh a omna Pa Pasian in amaute hotkhiatna a piangsakpa thuakna tungtawna a bukimsak ding mah kilawm hi. Mite a siangthosakpa le a kisiangthosakte innkuan khat hikhawm hi. Tua ahih ciangin amaute sanggamte cih ding Jesu a maizum kei hi. Amah in, "Ka sanggamte tungah na min ka pulak ding hi. Mihonte kikhopna ah nang phatna la ka sa ding hi." Tua ciangin, "Amah ka muang ding hi," ci kik hi. Amah in, "Pasian in kei hong piaksa tate tawh hih ah ka om hi," ci leuleu hi. Tate in si le sa nei ahih nungsang amah in zong a sihna tungtawna sihna vangliatna a nei dawimangpa a suksiat theih nading le a nuntak sungteng sih ding launa sila-a omte a suahtak theih nadingin amaute mihing hihna hong tang hi. Ahang in a taktakin ama huh vansawltakte hi loin Abraham suan le khakte hizaw hi. Hih thu hangin Pasian na a sepna sungah mi lainat siam le a muanhuai tulpi a suah nading le mite mawhnate thoihdamna a bawl theih nadingin lam khempeuh ah a sanggamte mah bangin hong suah ding mah ahi hi. Bang hang hiam cih leh ze-etna a thuakte a huh theih nadingin amah zong ki-ze-etin a thuak hi. Hebrute a lian 3. Tua ahih manin vantung lamsapna a ngah a siangtho sanggamte aw, eite in i pulak tua sawltakpi le tulpi Jesu tungah na ngaihsutnate uh kipsak un. Pasian inn sung khempeuh ah Moses a muanhuai bang tektekin amah a sehpa tungah amah a muanhuai hi. Inn sangin a lampa in pahtawina a ngah zawk bang tektekin Moses sangin Jesu in pahtawina thupizaw a ngah ding kilawm hi. Ahang in inn peuhmah a lam mi khat om a, ahi hangin na khempeuh a lam Pasian ahi hi. Moses pen mailama kigen ding thute teci a pang Pasian innkuan sung khempeuh ah nasem muanhuai ahi hi. Ahi hangin Pasian innkuan tungah Khrist tapa muanhuai ahi hi. Eite in i hanna le i kisialhpih tua lametna i letkip suak leh ama innkuan i hi hi. Tua hi a, Kha Siangtho in, "Tuni-in ama aw na zak uh leh gamlaka ze-etna hun sungin na lehdo lai bangun na lungtang uh khauhsak kei un. Tua lai-ah na pate un kei hong ze-etin hong sin uh a, kum 40 sung ka hihte a mu uh hi. Tua khang tungah ka heh a, tua ciangin amaute lungtang lampial tawntung a, ka lampite a thei kei uh hi, ka cihna tua hang ahi hi. Tua ciangin ka heh a, amaute ka khawlna ah a lut ngei kei ding uh hi, ci-in kiciamin ka genkhia hi," a ci hi. Sanggamte aw, note a kuamah peuh lungtangah mawhdim le um laihin a nungta Pasian kiang pan na pialmang loh nadingun kikem un. Ahi hangin tuni a kici sungin mawhna khemhatna hangin kuamah in a lungsim a khauhsak loh nadingin nisimin khat le khat na kihanthawn un. Eite in a masa-a i neih kimuanna a tawp dongin kiptaka i letkip leh Khrist sungah tan a nei i hi hi. Amah in, "Tuni-in ama aw na zak uh leh na lehdo lai bangun na lungsim uh khauhsak kei un," na ci khin phet hi. Za napi-a a lehdo kuate ahi hiam? Egypt pana Moses in a pikhiatte hi lo uh ahi hiam? Amah kum 40 sung a hehna kuate tung ahi hiam? Mawhna bawla a pumpi uh gamlaka a pukte tung hi lo ahi hiam? Pasian in ama khawlna ah amaute a tung ngei kei ding uh hi, ci-a a tomlawh a thumang lote tung lo kua tung hi ding hiam? Tua ahih ciangin amaute uplahna hangin a lut thei kei uh hi, ci i thei hi. Hebrute a lian 4. Tua ahih ciangin ama khawlna sunga lut nading kamciam om lai ahih manin khatpeuh tua sunga lut dingin a cinzawh loh khak ding kidawm ni. Ahang in amaute zak bang tektekin eite kiangah hong kihilh lungdamna thu i za hi. Ahi hangin a zate in upna tawh a gawmkhop loh manin amaute zaksa thupuak amau adingin kimanna a nei kei hi. Pasian in, "Tua ciangin ka heh a, amaute ka khawlna ah a lut ngei kei ding uh hi," ci-in kiciamin ka genkhia hi, a cih bang tektekin tu-in a umsa eite tua khawlna ah i lut hi. Tua hi a, leitung a kipiansak khit nungsang a nasep a zawhsa ahi hi. Ahang in mun khatah, "A ni sagihna ni-in a nasepna khempeuh panin Pasian a khawl hi," ci-in tua kammalte tawh ni sagihna thu a gen hi. A tunga thumal sung mahah, "Amaute ka khawlna sungah a lut ngei kei ding uh hi," ci kik hi. Pawlkhatte tua khawlna ah lut thei lai ding uh a, a beisa hun sunga a kiang ua lungdamna thu kigen a zasate amau thuman lohna hangin a lut thei kei uh hi. Tua ahih manin Pasian in nidang khat seh kikin, "Tuni," ci-a, tua a cih khit a sawtpi ciangin a ma-a gensa bangin David tungtawnin, "Tuni-in ama aw na zak uh leh na lungtangte uh khauhsak kei un," na ci hi. Ahang in Joshua in amaute khawlna pia khin hileh Pasian in tua khitin ni tuam khat thu gen nawn lo ding hi. Tua ahih ciangin Pasian mite adingin Sabbath khawlna khat om lai hi. Ahang in Pasian khawlna sungah a lutte khempeuh in Pasian ama nasepna pan a khawl bang tektekin amau nasepna panin khawl ciat ding uh hi. Tua ahih manin amaute hong lah thuman lohna zui-in kuamah puk lo a, tua khawlna ah i lut nadingin i hih theih zahzahin hahkat ni. Pasian thu nungta-in hih theihna a nei hi. Langnih a hiam namsau sangin hiamzaw a, nuntakna le kha, tang le guhngekte nangawn pailatin khen thei a, lungsim ngaihsutnate le lungtang tupnate khentel thei hi. A kipiangsak khempeuh Pasian muhna pan a kisel bangmah om kei hi. I thu i tut nading mitmuhin a kisin bangmah om loin kitel sinsenin om hi. Tua ahih manin eite in vantungte khengin a pai tulpi Pasian Tapa Jesu i neih khit nungsang i pulak tua upna kiptakin len ni. Ahang in eite zawnkhalna hong thuakpih thei lo tulpi nei i hi kei hi. Ahi hangin eite thuak mah bangin zetna pawlvah thuak ngei ahi hanga mawhna nei lo tulpi khat i nei hi. Tua ahih ciangin eite in lainatna i ngah a, i kisap hunhun a huh ding hehpihna i ngah nadingin kimuantakin hehpihna tokhom zuan ni. Hebrewte a lian 5. Tulpi peuhmah mihing lak pana kiteel hi a, Pasian tunga nasep khempeuh amau tanga sem ding mawhnate hanga biakpiakna le letsongte a pia dinga kiseh ahi hi. Amah mah zong thanemna ah om ngei zo ahih manin a thei lo mite le a gammangte lungnemtakin kem thei hi. Hih thu hangin amah in ama mawhnate le mite mawhnate tang dingin biakpiakna a piak ding kul hi. Pasian in Aaron a sap bang tektekin a sap mite lo ngal kuamah in ama thu-in hih pahtawina a la kei hi. Tua hi a, Khrist in zong tulpi suahna minthanna ama tungah amah mah in a la kei hi. Ahi hangin Pasian in ama tungah, "Nang ka tapa na hi hi, tuni-in na pa ka suak zo hi," ci hi. Tua ciangin mundang khatah, "Nang Melkhizedek guizui-in siampi khat na hi tawntung hi," a ci hi. Jesu leitungah a nuntak hun lai-in amah sihna pan a honkhia thei Pa tungah nakpi-in kahna le khitui luanna tawh thungetnate le ngetnate ngen a, zahtakna tawh a ki-ap manin kisang hi. Amah tapa hi napi a thuaknate panin thumanna sin a, khatvei hoih kim khinin ama thu a mangte khempeuh adingin hotkhiatna nak hong suak zo a, Melkhizedek guizui-in Pasian in tulpiza pia zo hi. Hih thu tawh kisai gen ding tampi om a, ahi hangin theihna ah tuantual na hih manun teltaka gen ding haksa hi. A taktakin siate suakin mite na hilh ding uh hun ta hi napi, Pasian thu thutak bulpite hong hilh kik ding mi khat na kisam uh hi. Antak hi lo nawizu na kisam uh hi. Nawizu a kivak peuhmah naungek hi lai ahih manin thumaanna tawh kisai thuhilhnate na thei nai kei uh hi. Ahi hangin antak pen a sia le pha khen thei a, zangin zongsang a, amau le amau a kiseksa a picingsate ading ahi hi. Hebrute a lian 6. Tua ahih manin Khrist tawh kisai-ah picin lam manawh ni. Sihna hong tun nasepnate pan kisikna bulkipte phutkik loin, Pasian upna, baptisnate tawh kisai lamlahnate, khutngaknate, misite thawhkiknate le tawntung thukhennate tawh kisai thuhilhna bulpite nusia ni. Pasian in hong phal leh tua bangin i hih ding hi. Khatvei khuavak mu khin a, vantung letsong a ciam khin, Kha Siangtho sungah tan a nei khin, Pasian thu hoihna le hong tung ding khang hun vangliatnate a ciam khin mite a pukmang uh leh kisik theih ahi kei hi. Bang hang hiam cih leh amau man nadingin Pasian Tapa a kilhlum kik uh hi a, mipi mai-ah simmawhna a thuaksak kik uh ahi hi. A hunhunin guahdawl a kikhawhsak pa adingin a manpha gah a gahsak tua lo Pasian thupha ngah ahi hi. Ahi hangin ling le thanglingte a pona lo in kimanna nei lo a, a kihamsiat ding lauhuai hi. A tawpna ah a kihaltum ding hi. Hih bang i cihte hangin kong it lawmte aw, no tawh kisai-in hotkhiatna tawh kipawl a hoihzaw nate no aa hi, ci-in lungmuangin ka om hi. Pasian thutang lo ahi kei hi. Amah in na nasepna uh le ama mite na huh nasate uh le na huh lai ding nate uh ah amah na itna uh na lah nasa uh a mangngilh kei ding hi. Na lametna uh a kip nadingin na vekun a tawpkhak dong tua bangin na thanuam ding uh kong deih uh hi. Note na thadah ding uh kong deih kei uh a, upna le sikdohna tungtawna kamciamsa a luahte na etteh ding uh kong deih uh hi. Pasian in Abraham tungah kamciam a piakin amah sanga lianzaw kiciam nading om lo ahih manin amah mah kilo-in kiciam a, Thupha kong pia taktak ding a, suan le khak tampi kong pia ding hi, a ci hi. Tua mah bangin lungduai taka a ngak khit ciangin Abraham in tua a kikamciamsa a ngah hi. Mihingte amau sanga lianzaw khat loin kiciam uh a, tua kiciamna in thu kigen pen kipsakin kiselna khempeuh a beisak hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in a kamciamsa a luahte tungah ama tupna bang a khel lohna theisak nuam ahih manin tomlawhna tawh a kipsak hi. Eite in hong kipia lametna lena i delh laitakin nakpi-a i kihanthawn theih nadingin Pasian zuau theih lohna thu nih tawh Pasian in a hih zo hi. Eite in tua lametna kha adingin si kipin i nei a, kip mahmahin muanhuai hi. Tua in puanzak nung mun siangtho sung nungah lut a, tua munah Jesu eite ma-ah eite tangin a na lut khin zo hi. Amah Melkhizedek guizui-in tawntung tulpi hong suak hi. Hebrute a lian 7. Hih Melkhizedek pen Salem kumpipa hi a, a sang pen Pasian siampi ahi hi. Amah in kumpite zo khin a hong ciah Abraham na dawnin thupha pia a, tua ciangin Abraham in amah na khempeuh ah sawm ah khat a pia hi. A masa penin a minkhiatna thumaanna kumpipa hi a, tua ciangin lemna kumpipa cihna Salem kumpipa zong ahi hi. Nu nei lo, pa nei lo, khangsimna nei lo, kipat ni le nuntakna bei ni a nei lo Pasian Tapa bangin a tawntungin siampi-in a om den hi. Amah bangzah takin lian hiam ngaihsun dih ni. Pupi Abraham nangawn in a galvan matte panin sawm ah khat pia tangial hi. Tu-in Levi suan le khak siampi a suakte in a sanggamte uh ahi Abraham suan le khakte hi taleh amaute tung panin sawm ah khat a kaih ding uh thukham in a kalh hi. Bangbang ahi zongin hih mipa in a pianna Levi pan sut lo napi Abraham tung pan sawm ah khat na kai a, kamciamte a ngahpa thupha na pia hi. Tua hi a, a lianzawpa in a neuzawpa thupha a piak pen theihkhelh nading a om kei hi. Thu khatah a si thei mihingte in sawm ah khat kai uh a, a thu dang khatah a nungta hi a kicipa in a kai hi. Sawm ah khat a kai Levi in Abraham tungtawnin sawm ah khat pia hi nangawn kici thei ding hi. Bang hang hiam cih leh Melkhizedek in Abraham a na dawn hun laitakin Levi in a pubul pumpi sungah a om lai hi. Levi-te siampi nasepna tungtawnin kicinna kingah hileh, ahang in tua hihna kibulphuhin mite tungah thukham a kipia ahi hi. Bang hanga Aaron gui ahi lo, Melkhizedek gui siampi dang hong pai kul lai ding ahi hiam? Ahang in siampi hihna kilaihna a om bangin thukham zong laih pelmawh a kul hi. Hih nate a kigenna pa ahih leh behtuam mi khat hi a, tua beh panin kuamah biakna tau ah nasem ngei a om kei hi. Ahang in eite Topa lah Judah suan le khak ahih lam kitel zo a, tua beh tawh kisai-in Moses in siampite thu bangmah gen kei hi. Melkhizedek bang siampi dang khat hong kilang ahih ciangin thugen hong kitel zaw semsem a, tua siampi hong suakpa pen a pu a pa uh a ngeina tawh hong suak hi loin, a kisia thei lo nuntakna vangliatna pansanin siampi hong suak ahi hi. Ahang in, "Nang Melkhizedek gui zui-in tawntung siampi na hi hi," ci-in kipulak hi. Ngeina masa pen thanemin kimanna nei lo ahih manin kinawlkhin a, ahang in thukham in bangmah a hoih kimsak kei hi. A hoihzaw lametna hong kipia-in tua tungtawnin Pasian kiang i nai hi. Tua nangawn zong kiciamna lo tawh hi peuhmah lo hi. A dangte kiciamna khat beek om loin siampi a suak uh hi. Ahi hangin Pasian in kiciamna tawh ama tungah thu a gen khit ciangin siampi hong suak a, "Topa kiciamin a lungsim a khel kei ding hi. Nang tawntung siampi na hi hi," ci hi. Hih kiciamna hangin Jesu a hoihzaw thukhun kipsakpa hong suak hi. Tu-in sihna in amaute nasep a khaktan nungsangin siampi tampi om hi. Ahi hangin Jesu nungta tawntung ahih manin amah a kipden siampi ahi hi. Tua ahih manin ama tungtawnin Pasian kianga a paite khempeuh kicingtakin honkhia thei hi. Bang hang hiam cihleh amaute tanga a thumsak dingin a nungta tawntung hi. Tua bang tulpi khat, a siangtho, a kawkbang lo, a siang, mawhneite pana kikhenkhia, vante tunglama a kitawisangpa khat in eite kitaksapna hong pia zo mahmah hi. Tulpi dangte tawh kibang lo a, a masa-in ama mawhna, tua ciangin mite mawhnate biakpiakna ni khat khit ni khatin piak a kul kei hi. Amah in amaute mawhna ading amah mah biakpiakna a a kipiak ciangin khatvei-in cin khin hi. Ahang in thukham in a thanem mite tulpi in seh a, ahi hangin thukham nunga hong pai kiciamna in a tawntunga hoihkima kibawl tapa a seh zo hi. Hebrewte a lian 8. I thugen hih ahi hi. Vantungah thupina kumpi tokhom taklama tu tua bang tulpi i nei a, amah mihing bawl ahi lo, Topa bawl biakbuk taktaka mun siangtho a sempa ahi hi. Tulpi peuhmah biakpiakna le letsongte pia dinga kiseh ahi hi. Tua ahih ciangin hih pa in zong piak ding na khat a neih ding kisam hi. Thukham in a kalh letsongte a pia ding mi na om zo ahih manin amah leitunga om hileh siampi ahi kei ding hi. Amaute in mun siangtho khat sungah na sem uh a, tua pen vantunga om pen lim le kibatpih ahi hi. Hih thu hangin Moses in biakbuk lam dinga kipat ciangin, "Mual tunga nang hong kilaksa bangin na khempeuh na bawl ding thei in," ci-in a vau hilh hi. Ahi hangin Jesu hong palaina thukhun bel thukhun lui sanga thupizaw, hoihzaw kamciamte tungah kibulphuh ahih manin amaute nasepna sangin Jesu nasepna a thupizaw hi. Ahang in a masa pen thukhun a khialhna khat beek om lo hileh thukhun dang ading mun a kizong kei ding hi. Ahi hangin Pasian in tua mite mawhsak nading mu a, Israel innkuante le Judah innkuante tawh thukhun thak ka bawl hun hong tung ding hi, Topa in cikhia hi. A pu a pate khut uhah lenin Egypt pana ka paikhiatpih lai-in amaute tawh ka thukhun bang ahi kei ding hi. Bang hang hiam cihleh ka thukhunah amaute muanhuai tawntung lo uh a, amaute ka nungngatsan ta hi, Topa in cikhia hi. Hih in Israel innkuante tawh tua hun khit cianga ka thukhun ding ahi hi, Topa in cikhia hi. Ka thukhamte amaute lungsimah ka guang ding a, amau lungtang tungah ka gelh ding hi. Amaute Pasian ka hi ding a, amaute ka mi ahi ding uh hi. Kuamah in a vengte ahih keh ama sanggampa tungah hilhin, Topa thei in, cih a kul nawn kei ding hi. Bang hang hiam cihleh amaute khempeuh in a neu pen pan a lian pen dongin kei hong thei ta ding uh hi. Ahang in amaute gitlohna ka maisak ding a, a mawhnate uh ka ciamteh nawn kei ding hi, ci khin hi. Hih thukhun a thak cihna in thukhun a masa zatmawh a suaksak hi. Zatmawh a suaksa a lui pen a mangthang pah ding hi. Hebrute a lian 9. Thukhun masa in biakna a zat ding zuihtawm ngeina le leitung mun siangtho zong a nei hi. Biakbuk khat a kilam hi. Tua buk dei masa ah meivak tunna sabuai le a kiapsa anlum om a, mun siangtho kici hi. Puanzak nihna nungah mun siangtho pen kici inn dei khat a om hi. Tua munah gimnamtui halna, kham biakna tau le khama kizut thukhun singkuang a om hi. Hih singkuang sungah manna koihna khambeel, a sel Aaron ciangkhut le thukhun kigelhna suangpekte a om hi. Singkuang tungsanah thoihdamna mun limsunin minthanna cherubte a om hi. Ahi hangin hih nate tu-in i sut ditdet zo kei ding hi. Hih bangin na khempeuh a kigualh diudeu khit ciangin siampite a nasepna uh sem dingin dei puanung sungah a hunhunin a lut den uh hi. Ahi hangin inn dei sungnung pen sungah tulpipa bek lut a, kum khatin khatvei bek lutin amah mah ading le mite in a theih loh man uh a a bawl uh mawhnate tang dingin sisan a tawi lo ngei kei hi. Hih thu hangin biakbuk masa pen a om laiteng mun siangtho paina lampi kilak nai lo ta dih hi cih Kha Siangtho in hong lak hi. Hih pen tuhun ading etsakna hi a, letsongte le biakpiakna a kipiate in hih biakna a piate kitheihna lungsim a siangsak thei kei hi cih lahna ahi hi. Tuate nek le dawn a kisitna ngeina tuamtuam lel hi a, biakna ngeina thak hong tun matenga zat ding zuihtawm ngeina bek ahi hi. Hih lai-a omsa a na hoihte tawh tulpi dinga Khrist hong pai lai-in piansakna laka kihel lo, mihing khuta kibawl lo, a lianzaw le a kicianzaw biakbuk sungah a lutsuak hi. Amah keelte le bawngnote sisan tawh lut lo a, ama sisan mahmah tawh khatvei a cin ding tawntung tatkhiatna ngahsa-in mun siangtho penah a lut hi. Biakna ngeina a a siang lote tungah keelte, bawngtalte sisan le bawngla vute kitheihin amaute kisiansuah a, tua bangin a phuatham uh a siang hi. Tua ahih leh tawntung Kha tungtawnin amah mah kawkbang lo a, Pasian tungah kipia Khrist sisan in sihna hong tun nasepna panin a nungta Pasian na i sep theih nadingin i lungsim kitheihna hong siangsak zaw tham lo ding ahi hiam? Hih thu hang mahin thukhun thak palai Khrist hong hi a, a kisam mite in a kiciamsa tawntung goluahna a ngah theih nadingun thukhun masa nuai-a a bawlsa uh mawhnate pan a suaktasak dingin tu-in tatman dingin amah hong si zo hi. Thusiah tawh kisai peuhmah ah a thusiahpa a sihna theihcian ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh a thusiahpa a sih khit ciang bekin a thusiah kizang thei pan hi. A thusiahpa a nuntak sungin a kizang thei ngei kei hi. Thukhun masa nangawn zong sisan lo-a a na hih theih lohna hih thu hang mah ahi hi. Moses in mite khempeuh tungah thukhamin a piak thu teng a tangko lai-in bawngnote sisan le tui, samul dupsan le puknah hiangte in laizial le mite khempeuh thehkhawm hi. Amah in, "Hih in Pasian in note zuih dinga hong piak thukhun sisan ahi hi," ci hi. Tua mah tawh kibangin biakbuk le biakna ngeina kizangna khempeuh sisanin a thei hi. A taktakin thukham in na khempeuh phial sisan tawh siansak dingin kal a, sisan kibua loin mawhmaisakna a om kei hi. Tua ciangin hih biakpiaknate zangin vantung lam nate kibatpihte siansuah a kul ahi hi. Ahi hangin vantung lam nate mahmah hihte sanga biakpiakna hoihzaw ahi hi. Ahang in Khrist ahih leh a taktak tawh a kisun bek mihing bawl a siangtho munah a lut kei hi. Pasian mai-ah eite tanga a va kilang dingin vantung mahmah a lut khin zo hi. Tuulpi in ama sisan ahi lo, sisan tawisa-in mun siangtho penah kum simin a lut bangin vantungah Khrist a lut kikkik kei hi. Tua bang hi hileh leitung kipiansak nungsang Khrist in tamveipi a na thuak kul ding hi. Ahi hangin tu-in khang hunte bei hunin khatvei-a kimang den mawhmaisak nadingin amah mah biakpiakna-in hong kilang zo hi. Mihing adingin khatvei sih ding laitansa hi a, tua khit ciangin thukhenna a thuak ding hi. Tua bang tektekin Khrist zong mi tampi mawhnate lakhia mang dingin khatvei biakpiakna-in kipia zo hi. Tua hi a, mawhna a pua ding hi nawn lo, amah a ngak mite hotkhiatna puak dingin a nihveina hong kilang ding hi. Hebrew-te a lian 10. Thukham pen hong tung ding na hoihte lim bek hi a, a taktakte hi lo hi. Hih thu hangin thukham in kum khat khit kum khat a kipiak kikkik biakpiaknate zangin a bia dinga a kianga a va naihte a hoihkimsak thei ngei kei hi. Hoihkimsak thei hileh tua piaknate kitawpsak khin lo ding ahi hiam? Ahang in a biate khatvei-a kimang den siansaksa hi dinga, amau mawhnate hangin mawhkisakna a nei nawn kei ding uh hi. Ahi hangin tua biakpiaknate kum sima mawhna phawksak kikna ahi hi. Bang hang hiam cihleh bawngtalte le keelte sisan in mawhna a lakhia mang thei kei hi. Tua ahih manin Khrist leitungah hong pai lai-in, "Biakpiakna le biakna na lunggulh kei hi. Ahi hangin kei ading pumpi khat nong bawlkholhsak zo hi. Meihal biakna le mawhna hanga biaknate in hong lungkimsak lo hi. Tua ciangin ken hih lai-ah ka om hi. Laizial sungah kei thu a kigelh zo hi. Pasian aw, nang deih banga sem dingin kong pai hi, ka ci hi," a ci hi. Amah in a masa penin biakpiaknate le biaknate, meihal biakna le mawhna hanga biaknate na lunggulh kei a, tuate tawh zong na lungkim tuan kei hi. Thukham in tuate bawl ding na kal napi, a ci hi. Tua ciangin amah in, "Kei hih lai-ah ka om hi. Na deihna sem dingin kong pai hi," ci khin zo hi. A nihna a kipsak nadingin a masa pen a nawlkhin hi. Tua thuseh hangin khatvei-a man den dingin Jesu Khrist pumpi a biakpiakna tungtawnin eite hong kisiangthosak zo hi. Siampi peuhmah in ni khat khit ni khat dingin ama biakna nasepte a sem hi. Mawhnate a lekhia mang thei lo kithoihnate mah a pia kikkik hi. Ahi hangin hih siampipa in hun khempeuh ading mawhnate biakpiakna khat a piak khit ciangin Pasian taklamah a tu hi. Tua khit nungsang ama galte a khepek ngakna a kisuahsak ding a ngak hi. A hang in a kisiangthosak mite khatvei biakpiakna tawh a tawntungin a hoihkimsak hi. Hih thu Kha Siangtho in eite tungah teci pang hi. A masa-in, tua hun khit ciangin amaute tawh ka bawl ding thukhun hih ahi hi, Topa in ci hi. Amaute lungtang sungah ka thukhamte ka koih ding a, amaute lungsim sungah tuate ka gelh ding hi, ci hi. Tua khit ciangin, amaute mawhnate le thukham palsata a gamtatnate uh ka phawk nawn kei ding hi, a cih beh lai hi. Tua ahih ciangin hihte a kimaisak nasa munah mawhna hanga biakpiakna khat beek a om nawn peuhmah kei hi. Tua ahih manin sanggamte aw, Jesu sisan hangin mun siangtho penah lut ding kimuanna i neih nungsang eite adingin tua puanzak kantanin a nungta le a thak lampi khat kihong zo a, tua pen ama pumpi ahi hi. Tua hi a, Pasian innkuan tungah eite in siampi lian khat i neih nungsang eite lungsim kisuantakna panin i lungtangte thehsiangsa le i pumpi tuisiang tawh silsa-in upna hanga kitheihtelna kim tawh Pasian kiang zuan ni. Eite hong kamciampa muanhuai ahih manin i sansa lametna hoihtakin lenkip ni. Tua bangin eite khat le khat itna le gamtat hoih lama i kithanopsuah theih nadingin ngaihsun ni. Pawlkhatte a kingeina seh bang uh hi loin kikhopkhawmna nusia kei ni. Ahi hangin tua ni in hong naihta cih na theih bangun khat le khat kihanthawn semsem ni. Thutak theihna i ngah nungin thei gegupi mahin mawhna i bawl lai leh mawhnate biakpiak nading om nawn lo a, ahi hangin thukhenna le Pasian galte a valhtum ding meikuang zuahzuah a lauhuai lametna bek a om lai hi. Moses thukham a nial peuhmah teci nih hiam thum hiam a om nak leh lainatna om loin a si hi. Amah a siangsak thukhun sisan a siangtho lona bangin simmawh a, hehpihna kha engko-in Pasian Tapa a khenuai-a a tuanzil mi bangzahta a a nasiazaw-in gawttakin na ngaihsun hiam? A hang in, phulakna kei a hi a, ken ka thuk ding hi, cih leh, Topa in a mite thu a khen ding hi, a ci kik pa i thei hi. A nungta Pasian khut sunga puk ding mulkimhuai mahmah hi. Note in khuavak na ngah khit nunga haksatna mai-ah panmun la-a, nasiataka na do lai uh ni masate phawk un. Khat veivei note mi tampi mai-ah engko ding le bawlsiat dingin hong kipholak a, a hun dangte ah a kibawlsiate tawh na dingkhawm uh hi. Thong sunga kiate na khasiat uh a, na neihna lamte uh hong laksakna uh zong lungnuam takin na sang uh hi. Bang hang hiam cih leh note mahmah in no adingin a hoihzaw le a tozaw neihsa na nei uh cih na thei uh hi. Tua ahih ciangin na kimuanna lungsim uh na paikhia kei un. Pahtak man tampi hong kipia ding hi. Pasian deihna na sep uh ciangin ama hong ciamsa na ngah nadingun na sikdo ding uh kisam hi. A hang in hun tomno khat sungah, hong pai ding pa amah hong pai ding a, a zekai kei ding hi. Ahi hangin ka mi thumaanpa upna tawh a nungta ding hi. Amah a nungtolh leh ama tungah ka lungkim kei ding hi. Eite i hih leh nungtolh a kisiate laka i hi kei a, ahi hangin um a kihonkhiate i hizaw hi. Hebrewte a lian 11. Tu-in upna pen i lamette telcianna le i muh lohte theihtelna ahi hi. Tanglai mite a kiphatna hihte hang ahi hi. A kimu theite a kimu thei pana kibawl hi loin, khuavan nuai Pasian thupiaka piang ahi hi cih upna-in i theitel hi. Abel in upna hangin Kain sangin biakpiakna hoihzaw Pasian tungah a pia hi. Pasian in ama biaknate a phat gen lai-in upna hangin mi thuman ahihna a phat hi. Amah a sih khit hangin upna hangin thu gen lailai hi. Enok in upna hangin sihna a thuakkhak loh nadingin hih nuntakna pan a kilakhia hi. Pasian in amah a lakhia mang zo ahih manin a kimu zo nawn kei hi. Ahang in amah a kilak ma-in Pasian a lungkimsak pa khat hi, ci-a kiphatsa khat ahi hi. Tua hi-a, upna loin Pasian a kilungkimsak thei kei hi. Bang hang hiam cih leh ama kiangah hong pai peuhmah in amah a om takpi mah hi. Amah citaka a zongte pahtak man a pia hi, ci-a up ding a kul hi. Noah in upna hangin a kimu nai lo nate ah a kivauhhilh ciangin kihtakna siangtho tawh a innkuanpihte hotkhiat nading gunkuangpi a lem hi. Ama upna hangin leitung mawh pai-a, upna hanga thumaanna a luahpa a suak hi. Abraham in upna hangin a nung cianga a luah dinga a ngahna muna pai dingin a kisap lai-in koi lamah pai ding cih nangawn a theih loh hangin mangin a pai hi. Amah in a upna hangin gamdang a kiciamna gamah mikhual bangin inn a lam hi. Amah tawh a kibanga ciamna a luahpih Isaac le Jacob mah bangin tuipuan bukte ah a teng hi. Ahang in bulpite a nei khuapi lian khat a lamen hi. Tua khuapi a geelpa le a lampa Pasian ahi hi. Abraham in upna hangin amah teek lawta-in Sarah mahmah lah tasel hi napi, ama tunga thu a ciampa muanhuai a sak manin amah pa khat a suah theihna a kipia hi. Tua hi-a, hih a si tawh a kibang mi khat panin vantunga om aksite zah a tam le tuipi sehtaka sehnel kisim zo lote zah suan le khakte zong a piang hi. Hih mite khempeuh upna tawh a nuntak lai mah un a si uh hi. Amaute in a kiciamsa nate ngah lo uh a, tuate gamlapi panin galmuhin a galmuak bek uh hi. Tua hi-a, amaute leitungah gamdang mi le mikhual ahih lam uh a kiphawk uh hi. Tua bang a ci mite in amau ading gam khat a zong uh hi cih a kilangsak hi. Amaute in a nusiatsa uh gam na lunggulh den uh hileh ciahkik nading hun hoih nei khin tham ding uh hi. Tua sangsikin amaute in gam hoihzaw khat, vantung gam a lunggulh uh hi. Pasian in amaute ading khuapi lian khat bawlkhol zo ahih manin amau Pasian a kicih ding a maizum kei hi. Pasian in a ze-et ciangin Abraham in upna hangin biakpiak nadingin Isaac a pia hi. Tua kamciamna a ngahpa in a tapa khat neisun biakpiakna a pia dingin a kithawi hi. Tua mah lah Pasian in, Isaac tungtawnin na suan na khak a kiminlawh ding hi, a cihna pa hi lai hi. Abraham in Pasian in misisate thosak thei ci-in ngaihsun a, tehpih-in gen leng, amah in Isaac misi pan a ngah kik ahi hi. Isaac in upna hangin Jacob le Esau mailam ding ngaihsunin thupha na pia hi. Jacob in a sih kuanin upna hangin Joseph tapate thupha pia ciat a, a ciangkhut tungah kingamin na bia hi. Joseph a sih kuanin upna hangin Israel mite Egypt pan a paikhiat nading le ama guhte tawh kisai lamlahna na pia hi. Moses nu le pate in upna hangin amah a suah khit kha thum sung seel uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in amah naupang mawkmawk hi lo cih mu uh ahih manin kumpipa thupiak a kihta kei uh hi. Moses in a khan khit ciangin upna hangin Pharaoh tanu tapa a kicih ding a nial hi. Mawhna nopsakna a tomvei sung gualnop sangin Pasian mite tawh bawlsiatna a thuakkhawm ding teelzaw hi. Mailamah pahtak man a san ding a etkholh manin Khrist hanga maimawkna pen Egypt gam gote sangin manphazaw a sa hi. Amah in upna hangin kumpipa hehna kihta loin Egypt nusia hi. Amah in muh theih loh mipa a muh manin a thuak keikai hi. Amah in upna hangin ta masa a thatpa in Israel ta masa a sukkhak loh nadingin Paisan Pawi le sisan thehna a na bawl hi. Tua mite in upna hangin leihula pai bangin San Tuipi a kantan uh hi. Ahi hangin Egypt mite in tua bangin hih a sawm uh leh amaute tui-ah kilum uh hi. Mite in upna hangin Jericho ni sagih sung a kimkot khit uh ciangin kulhte a cim hi. Numei kizuak Rahab in upna hangin thukansimte a tunsak manin thumang lote tawh a kithatkhawm kei hi. Bang gen beh lai ding ka hi hiam? Gideon, Barak, Samson, Jephthah, David, Samuel le kamsangte thu gen nading ka hun a kicing kei hi. Amaute in upna tungtawnin kumpi gamte zo uh a, thutang tawh ukin a kiciamsate a ngah uh hi. Amaute in humpinelkai kamte khak uh a, meikuangpi phelh mitin namsau ma pan suakta uh hi. Amaute thanemna thakhauhna suakin galdona ah vanglian uh a, gamdang galte zomang uh hi. Numeite in amau misite a nungtasa-in ngahkik uh hi. A dangte kigawt a, thawhkikna hoihzaw ngah dingin a kikhahkhiat ding a nial uh hi. A dangte sikkhainiang tawh kikhihin thong sungah a kikhum laitakin pawlkhatte in ciamnuih bawlna le satgawmna a thuak uh hi. Amaute suangin kideng, amaute singat tawh tum nih kisuah, amaute namsau tawh kithat hi. Amaute in tuuvun keel vunte silhin vakvai uh a, gentheih bawlna, bawlsiatna le khelbawlna kithuaksak hi. Amaute adingin leitung tenna taak hi lo hi. Amaute gamlak, mualsang, suanghawm le kawhawm sungah a tai kawikawi uh hi. Amaute in a upna uh hangin phatna a ngah uh hi. Tua hi napi amaute kuamah in tua ciamsa pen a ngah kei uh hi. Pasian in eite ading a hoihzaw khat gelkhin zo ahih manin eite tawh i kimkhawm ciang bekin amaute kihoihkimsak ding hi. Hebrute a lian 12. Tua ahih manin hih zahtaka a tam teci meipite in i kimkotah hong um ahih ciangin eite hong dalna khempeuh le baihtaka hong awksak ziau thei mawhna paikhia-in eite adingin i mai-a kiciamtehsa tai kidemna zui-in sikdo takin tai ni. Ama mai-a kikoih lungnopna a ngah nadingin singlamteh ah simmawh bawlsiatnate a thuak keikai khit ciangin Pasian taklamah a tu, i upna a piangsakpa le a hoihkimsakpa Jesu mitsuan gige ni. Note lungkia a thanemin na om loh nadingun mawhdim mite in amah a langbawlna a thuakpa na ngaihsun un. Mawhna do a na panna uhah na sisan uh a luan dongin na do nai kei uh hi. Tapate banga note kiangah hong gen, Ka tapa aw, Topa hong sepna neu ngaihsut kei in. Amah in nang hong tai ciangin na lungkiasak kei in. Bang hang hiam cih leh Topa in a itte sek a, tapa a sante peuhmah dan a tuaksak hi. Haksatnate sekna hi ci-in thuak keikai un. Pasian in tapa bangin hong bawl hi. Ahang in, a pa in a sek loh ta bangci ta ahi hiam? Note hong kisek kei leh mi peuhmah in sekna a thuak hi. Tapate taktak hi loin zawlta na hi uh a hi ding hi. Tua tham loin Eite khempeuh in pianna pa i nei tek a, amaute in ei hong sekin tua hangin amaute i zahtak hi. I khate Pa tungah ki-ap zaw thamin nungta lo ding i hi hiam? I pate in tomcik sunga dingin amau in hoih pen a sak uh bangin eite hong sek uh a, ahi hangin Pasian in ama sianthona i tanpih theih nadinga i hoih nadingin hong sek ahi hi. Hong kisek laitakin sekna a nuam om loin na velval hi. A kisin khinsate in a nung ciangin thumaanna le lemna gah gahkhia ding uh hi. Tua ahih manin a zawngkhal na bante uh le a thanem na khutte uh hatsak un. Khebaite kilawi loin a damzawk nadingin na khete uh ading lamphei sial un. Mi khempeuh tawh kilemin nungta a, na siantho nadingun nakpi-in hanciam un. Sianthona lo tawh kuamah in Topa a mu kei ding hi. Kuamah in Pasian hehpihna ngah lo a, a om loh nading le a khatna zung poto-in buaina piangsak a, mi tampi a ninsak ding tua zung a sel loh nadingin kikem un. Kuamah in numei pasal paktatna bawl kei hen. Ahih kei an nek khat tawh tapa upa luahna za a zuak Pasian milo Esau bangin om kei hen. Na theihsa bangun tua khit ciangin hih thupha a luahnop hangin amah kinial ta hi. Khitui luangin tua thupha a zonkik hangin lungsim kikhelna a suah zo kei hi. Note a kilawng thei, mei-a a kang thei, khuamialpi, khuazing le huihpi, pengkul mutna ahih keh thu kigen a zate in amau tunga tua bang thu a kigen nawn loh nadinga a nget zawzen uh aw a ginna mual a tung na hi kei uh hi. Bang hang hiam cih leh, ganhing nangawn in tua mualpi a sukkhak leh suangin kidenglum pelmawh ding hi, ci-a thu kipia amaute in a thuak zo kei uh hi. Tua a muh pen lipkhaphuai lua ahih manin Moses in, Lau-in ka ling hi, na ci hi. Ahi hangin note hong tunna mual pen Zion vum hi a, a nungta Pasian khuapi ahi vantung Jerusalem ahi hi. Note vansawltak tul tampi mun, tul tampite lungnuam a a kikhopna, vantungah a min uh a kigelhsa tamasa pawlpi kiang hong tungta na hi uh hi. Mi khempeuh tunga thukhenpa, mi thumaante kha a hoihkimsakpa Pasian kiang, thukhun thak palaipa Jesu kiang le Abel sisan sanga thu hoihzaw a gen sisan kitheh kiang tungzo na hi uh hi. Tua thu a genpa na nial loh nadingun kikem un. Leitungah amaute a vauhilhpa a nial uh ciangin suakta lo uh ahih leh, vantung pana eite hong vauhilhpa nungngatsan lehang i suahtak nading baih lo semsem ding hi lo ahi hiam? Tua hun laitakin a awging in lei lingsak a, ahi hangin tu-in, khatvei lai lei bek hi lo, vante zong ka lingsak ding hi, ci-in thu a ciam zo hi. Tua kammal khatvei lai ci-in a kipiangsak nate a kiling thei khempeuh paikhiat nading le a kiling lote omden theih nading cihnopna ahi hi. Tua ahih manin eite a kiling thei lo gam a ngah i hih nungsangin lungdam ni. Tua ciangin zahtakna le launa tawh san theih dingin Pasian bia ni. A hang in eite Pasian pen a haltum mei ahi hi. Hebrute a lian 13. Sanggam bangin khat le khat ki-it tawntung un. Mikhualte zindo ding mangngilh kei un. Tua banga ahi pawlkhatte in a theih loh kalun vansawltakte a zindo uh ahi hi. Thongkiate tawh a kiakhawm bang le bawlsiatna a thuakte tawh nang mahmah a thuakkhawm bangin amaute na phawk den un. Numei pasal paktatnate khempeuh le angkawmte tungah Pasian in thu khen ding ahih manin mi khempeuh in kitenna pahtawi-in nupa lupna siangthosak uh hen. Pasian in, "Nang kong nusia kei ding a, nang kong taisan ngei kei ding hi," ci ahih manin, sum ip lah luatna panin kikem unla, na neih zahzah uh tawh lungkim un. Tua ciangin eite in kimuang takin, "Topa in kei hong huhpa hi, ka lau kei ding hi. Mihing in kei bang hong cih thei ding ahi hiam?" i ci hi. Note tunga Pasian thu hong gen na makaite uh phawk gige un. Amaute nuntak zia pana hong piangkhiate ngaihsun unla, amau upna etteh un. Jesu Khrist zanni, tuni le a tawntungin kibang den hi. Thuhilhna tuamdangte khempeuh na kipimangsak kei un. A nete adingin kimanna a nei lo biakna ngeina ante sangin hehpihna hanga a kithahauhsak i lungtangte adingin a hoih hi. Eite in biakbuk sunga nasemte in a nek theih lohna biakna tau khat i nei hi. Tulpi in mawhna hanga biakna inn mun siangtho penah gante sisan paipih hi. Ahi hangin a luangte giahphual pualamah kihal hi. Tua mah tawh kibangin Jesu in ama sisan tungtawnin mite a sianthosak nadingin khuapi pualamah thuak khin zo hi. Tua ahih ciangin ama thuak maimawkna thuak dingin giahphual pua ama kiangah pai ni. Ahang in hih lai-ah a om den ding khuapi i nei kei a, ahi hangin hong tung ding khuapi i zong hi. Tua ahih manin Pasian tungah Jesu tungtawna phatna biakpiakna a ama min a lo mukte gah pia tawntung ni. A hoih sep ding le midangte hop ding mangngilh kei ni. Tua bang biakpiaknate tawh Pasian kilungkimsak hi. Na makaite uh thu mangin amau thuneihna ah ki-ap un. Amaute nasepna a pulak pelmawh ding mi bangin note hong vil uh ahi hi. Amau nasepnate ah van gik suak lo a, lungnopna a suah nadingin amaute thu na mang un. Tua hi kei leh no adingin phatuam lo ding hi. Ko ading thu hong ngetsak un. Lungsim kisuan takna nei lo le lam khempeuh ah pahtawi taka nuntak ding ka lunggulh lam uh ka telcian uh hi. A diakdiakin note kianga kong pai kik theih baih nading thu nong ngetsak ding uh kong thum hi. Tawntung thukhun sisan tungtawnin a lian thucingpa i Topa Jesu misi pana a thosak tua lemna Pasian in ama deihna sep nadingin a hoihna khempeuh note hong guanin Jesu Khrist tungtawnin eite sungah ama lungkimna bangbangin hong sem henla, ama tungah a tawntungin minthanna om den ta hen. Amen. Sanggamte aw, laikhak tomno khata kong gelh ahih manin kong hanthawnnate nong thuak zawh ding uh kong thum hi. I sanggampa Timoti kikhahkhia zo cih na theih ding uh ka deih hi. Amah hong tun baih leh no tawh kimu dingin kong paikhawm ding uh hi. Na makaite khempeuh uh le Pasian mite khempeuh na hopihsak un. Italy pana mite in hong hopihna uh hong khak uh hi. Note khempeuh tawh hehpihna om ta hen.